Lettre 63. Souvent me vient l'idée de te flageller sur quelque place publique afin que les journaux mettent à leur une nos deux portraits et afin qu'on sache enfin que je suis ton amant. Je suis lassé de t'aimer derrière les coulisses. Dégoûté je suis par le jeu de l'amant classique et conventionnel. Je voudrais, une fois sur les planches, déchirer les feuilles du scénario, assassiner le réalisateur et me déclarer face au public le parangon des amants de tous les âges. Je suis le fatal amant malgré l'époque même. Je voudrais que les médias me reconnaissent comme étant l'un des plus grands agitateurs de l'histoire de l'humanité. Te flageller est mon unique chance pour paraître avec toi à la une et que ceux qui lisent la chronique des crimes passionnels sachent enfin que je suis ton fatal amant. Lettre 64. Je ne parviens pas à sortir des limites de mon humanité et de me conduire avec toi en fou illuminé ou en saint dans sa béatitude. À te conserver en fleur de papier, j'en mépriserai la féminité. Ta féminité me renierait si je me comportais avec toi comme si tu étais un champ que personne ne désire posséder, comme un no man's land que ne pénètre aucun combattant. Que diraient de moi tes deux seins si je les abandonnais à leur commérage pendant qu'indifférent je dors? Que diraient de moi tes lèvres si je les négligeais et les laissais s'entre-dévorer pour aller mon chemin? Je n'ai pas la force de te regarder comme des vaches regardent passer le train. Je n'ai pas la force de rester sous le délire des pluies tropicales sans pluie. Lettre 65. Lorsque tu es en voiture en ma compagnie, j'aime brûler tous les panneaux d'interdiction. Je ressens l'irrésistible désir enfantin de commettre 1000 infractions et 1000 autres folies. Quand ma main dans ta main se blottit, je désire briser toutes les verrières encadrant l'amour, d'étouffer la faconde officielle que l'autorité décrète pour séquestrer l'amour. Et je sens l'immense et malin plaisir à ouïr les pneus de ma voiture écrasés et craqueler tout cet amas de noir verroterie. Lettre 66. Tu ne mérites pas la mer, bien que tu sois beyroutienne. Ni Beyrouth non plus, car depuis que je te connais, tu t'approches de la mer comme une nonne par le péché effrayé. De l'eau, tu en veux, sans qu'elle ne te mouille. Tu voudrais la mer sans aucun risque de noyade. Vraiment, j'ai tenté de te convaincre, d'ôter tes lunettes noires, d'enlever tes épaisses chaussettes et ta montre bracelet pour t'abîmer dans l'eau comme un beau poisson. En vain, je voudrais que tu comprennes que le tourbillon fait partie de la mer, qu'en amour réside un peu de mort, et qu'amour et mer repoussent toute demi-mesure et toute solution intermédiaire. Je me suis tué à te transformer en poisson aventurier, mais tout en toi est demeuré platement terrestre. Et me voilà à présent à te plaindre et à te plairer pendant que Beyrouth te pleure aussi. Lettre 67. Avant toi, j'avais un harem, toute une tribu de femmes dans ma tente, jardin de bracelets et d'œils noirs de jet, et mon être une nécropole de saints tailladés. J'agissais alors en ville arabe, bien orientale, et j'aimais avec la mentalité d'un bandit, chef de bande. Et quand, subitement par ton amour, je fus frappé, ma tante Caïdal prit feu, et toutes mes serres en furent rognées. J'ai alors libéré toutes mes favorites, car désormais, la face de Dieu m'était apparue.
Lettre 68. Voilà bien des mois que je te connais sans que je sache ton numéro de téléphone. Tu le bloques et tu me laisses aucun moyen de t'approcher. À ma voix, tu refuses ton amitié. À mes mots, tu fermes la porte au nez. Et à la parole, elle, tu la sommes de tenir sa langue. Si je ne parviens pas à te rendre visite, permets au moins à ma voix de franchir le seuil de ton séjour pour qu'elle s'endorme sur ton tapis de prière perçant. Je suis de ton royaume intime interdit de séjour, et je n'ai aucune idée du coin où tu t'assois, ni des revues que tu lis. Je ne connais pas la couleur de ton couvre-lit, ni celle de tes rideaux, et n'ai nulle connaissance de ton monde légendaire, mais que je parviens, malgré tout, à inventer. Je badigeonne de blanc ce qui est rouge, et de bleu ce qui est jaune, et me voilà possédant d'étoiles que même le musée du Louvre ne possède pas. Lettre 69. Cette nuit, en m'accordant une danse, il se passa quelque chose de bien étrange. J'ai senti qu'une étoile tout enflammée avait quitté son orbite pour rejoindre celui de mon cœur. J'ai senti comme si une forêt poussait sous mes vêtements, et j'ai senti comme si une fillette de 6 ans lisait et écrivait ses devoirs scolaires au-dessus de ma chemise. La danse n'a jamais été mon fort. Cette nuit-là, non seulement j'ai dansé, mais la danse elle-même s'exprimait dans mes pas. Lettre 70. L'hiver est de retour. Ô toi, mon amour de pluie imbibé, et c'est comme un fou que je sors t'accueillir. Je laisse tes eaux mouiller mon visage et mes vêtements pour me transformer en éponge marine. Pluie, ô retour du brouillard, des toits et des rendez-vous mouillés, ô retour de toi, mon amour, et retour de la poésie. Ô toi, le mois d'octobre, et retour des promenades main dans la main. Tous ces mois de l'été, ma main était en voyage. Voilà octobre et l'allégresse du retour de ta bouche et de tes cheveux. Retour aussi de tes manteaux et de tes bottes, de ton parfum venant d'Inde et qui me pénètre comme une épée. Tombe la pluie, tel un originel chant du jadis, pendant que ta pluie à toi tombe sur moi comme des sons d'un tambour africain, comme des flèches indiennes. Mon amour pour toi est au refrain de la pluie. Il se transforme en tout temps, totalement. Le voilà écureuil, le voilà coursier arabe, le voilà un cygne nageant à la lumière de la lune. Toutes les fois que le bruit de la pluie est plus fort, et lorsque le ciel devient un rideau de velours gris, je sors paître une herbe tendre et fraîche, tel un agneau aimant en odeur lors de sa transhumance d'été. Lettre 71. Le jour où tu t'embrasses sur un homme comme moi, capable de transformer chacune de tes cellules en un poème et de rimer une ode de chaque poil de tes cheveux, le jour où tu t'embrasses sur un homme comme moi, capable de faire en sorte que tu te laves de poésie, te maquilles de poésie et te peignes de poésie. Je te prierai ce jour-là de le suivre sans hésiter. L'important n'est pas que tu sois avec lui ou avec moi, l'important c'est que tu sois avec la poésie. Lettre 72. Ces derniers jours, je m'amuse à jouer un jeu dangereux. Je m'amuse à parler de toi avec les autres femmes. Je ressens un malin plaisir à te planter dans leurs yeux, leur curiosité, leur étonnement. Un plaisir sans pareil à mettre le feu aux habits de toutes ces belles et une joie satanique moqueur de jouir du spectacle du feu qui les affole. Les yeux des femmes sont d'étonnants miroirs, me rassurant que l'histoire de notre amour est bien singulière et que tu es unique en ce monde n'ayant pas ton semblable. Excuse-moi si j'agis de la sorte, non que je sois sadique,
sauf que j'ai voulu dessiner ton visage aux yeux des femmes pour voir de quelle manière leurs quinquets s'arrondissent et s'élargissent. Lettre 73. Ne te plains pas de mes excès. Les meilleures journées de ta vie, en supposant que tu en aies une, sont celles où tu as oublié ta citadinité pour te greffer à ma chair, comme une lance empoisonnée. Tes meilleurs jours, à supposer que tu aies des jours, sont ceux où tes cendres se sont à mes cendres mêlées, comme les cendres de 2 cigarettes dans un même cendrier. Lettre 74. Nous n'y pouvons rien, ni toi ni moi, et ne pouvons rien y faire. Et que peut faire la blessure du couteau en taillant sa plaie? Lettre 75. Plus que quelques minutes pour que sonne minuit, et que s'éteigne l'année pour le départ d'une nouvelle année. Ni les années nées ne sont pour s'éterniser, ni les années éteintes ne sont pour expirer. Tu es le temps unique et exceptionnel, le seul que les aiguilles de l'heure n'abattent jamais. Une fois les lumières éteintes, t'embrasser serait pure niaiserie. Je ne danserai pas non plus avec toi, comme tous ces fous avec frénésie. Je n'inventerai pas pour toi des mots clichés, toute platitude, pour te souhaiter mes vœux de fin d'année. Je ne suis pas pour incarner quelque héros d'un drame. Je t'aime loin de tous ces verres de whisky, loin des chapeaux en papier, de la musique de jazz et de l'éclatement des ballons multicolores. Je t'aime pendant que je saigne dans ma solitude, comme s'épuise le toréador dans l'arène. Je t'aime avant et après que sonne minuit. Tu n'es pas mon amour d'une heure, tu es mon amour à toute heure et à tout moment. Bientôt, l'année où tu étais reine souveraine s'éteindra. Je ne souhaite, ô ma reine, ni or, ni palais, ni soie, ni brocart. Je demande seulement à Dieu que tu demeures mon amour.